kecil suka main dalam hutan, nyetik punai juga ngetah burung bayan. Sakit perut nak temerut ku tak tahan, alhasil duduk bertinggi atas dahan. Dari Berakit kita ke Kedah. Saya. Jangan tuan ke Kuala lagi. Minum sudah, makan pun sudah. Kita lanjut berbual lagi. Tuan hamba. Ya, saya. Kita tadi dah bercakap masalah asal muasal. Ya. Asal muasal pantun, sejarah pantun secara sekilas. Kaedah pantun. Kaedah pantun, karakteristik pantun. Tentu yang jadi persoalan yang mustahak adalah macam mana cara kita tu nak berpantun. Maksudnya begini, saya rasa masalah persajakan, AB-AB apa segala macam itu dah umum lah orang tahu. Dah tahu. Itu pun budak-budak sekolah pun Dah belajar belajar. itu. Tapi meskipun dia sudah tahu oh ini pantun bersaja AB-AB, punya sampiran dan isi, dia punya 4 baris, tapi masih sedikit orang yang bisa berpantun. Betul. Nah, pertanyaan mustahaknya adalah macam mana kita dan penonton sekalian, cecek tuan-tuan puan-puan yang mendengarkan suara ini juga bisa turut serta bisa berpantun dengan seksama, dengan tangkas, tanpa harus mencederai tubuh pantun itu sendiri. sekali. Macam mana caranya? Jadi pakai begini. Jadi memang apa yang kita cakapkan tadi tu mengenai kaedah pantun itu syarat pertama. Dasar. Dasar. Jadi orang yang nak berpantun atau nak buat pantun dia mesti tahu kaedah itu. Ah, Kalau tak tahu kaedah itu nanti tu dia akhirnya nanti dia mencederai pantun. Betul. Atau merusakkan pantun. Nah, itu syarat pertama dia harus tahu kaedah. Tapi saya yakin dan percaya apa yang Datuk katakan tadi, Tuan katakan tadi, kita dari kecil dari SD sudah belajar tentang pantun apa segala macam di buku-buku sekolah dah ada. Tapi kenapa kita tak bisa memproduksi pantun-pantun yang baru kan? Gitu kan? Dari dulu kita asyik sumur ladang asyik terus. sumur ladang kalau ada jarum yang patah. Burung itu kan? irian, burung cendrawasih, itu aja. Jadi memang tantangan yang kedua adalah kita harus banyak menguasai pembendaharaan kata. Jadi karena pantun ni dia adalah alat komunikasi, syarat komunikasi itu, bumbu komunikasi itu adalah pertama kata-kata kan gitu. Tanpa kata-kata kita tak dapat berkomunikasi. Betul. Jadi kita nak buat pantun dengan kaedah yang benar kalau kita tak menguasai banyak kata susah. Jadi sebenarnya jikalau nanti penonton, cek tuan-tuan dan puan-puan yang belajar pantun, kita mesti banyak menguasai kata-kata yang rimanya sama. Berarti langkah pertama untuk berpantun dengan tangkas dan sempurna, katakan demikian, harus menguasai pembendaharaan kata yang memiliki rima yang sama. Contoh, misalnya rama-rama. Apa yang rama-rama? Berarti kita carilah rima yang sama. Yakni me. Okey. Kurma. Delima. Jadi kalau yang begitu, rama-rama, kurma, delima dikatakan rima penuh atau sajak penuh. Sama rama karena ada 2 huruf di belakang yang sama. Tapi beda lagi misalnya boleh begini, rama-rama senja kan sama. Irama dia sama. E-nya. Tapi me dan je-nya tak sama. Kalau itu disebut sajak paruh. Sajak paruh ni biasa ketika orang yang nak mengucapkan pantun dengan cepat sehingga dah susah memikirkan yang sajak yang sempurna tadi tidak apa-apa. Tapi kalau dia masih dapat kata-kata yang sama, silakan. Itu contoh dia, rama-rama. Apa lagi? Misalnya pantai. Ni agak susah ni. Pantai. Bantai. Ampai-ampai. Cindai. Bersepai. Cindai. Ini sering orang juga agak sedikit salah. Pantun menyamakan rima, bunyi. Jadi bukan menyamakan huruf. Pantai, kadang-kadang ada orang yang tertengok huruf akhirnya i. Dia buat bukan cindai, bukan bersepai. Pari. Dia pari. Padahal sebutan rima dia, irama dia ai. Jadi pari, jadi pagi, jadi tinggi. Itu salah. Jadi A ini yang huruf akhir dan penyebutannya itu berbeda. Ini kadang-kadang orang sedang kecelakaan sedikit lah. Betul. Jadi harusnya dia menyamakan rima bukan huruf. Ada seperti bangau. Harusnya apa tuh? Bangau. Au. Ini agak pelik juga. Bangau, sakau. Kuntau. Betul. Apa lagi? Linau, takrau. Limau. Betul. Jadi dia berakhir huruf u. Tapi penyebutan dia bukan u kan? Au. Betul. Tapi orang sering kadang-kadang dia membuat buku padahal tak sambung. Tak ada kesamaan rima di situ. Nah, ketika itu terjadi, apakah
mencacatkan pantun secara tulisan atau seperti apa? Sebenarnya kalau dia agak berbeda, ketika tak enak didengar saja dia sudah cacat juga. Ketika tak enak didengar, arti dalam bahasa kita tak nyambung. Berarti gitu begini, encik-encik, tuan-tuan, puan-puan, ayah-anda kami, bunda-bunda kami, dinda-dinda kami yang menonton maupun yang mendengar suara ini, penyamaan bunyi ini tidak hanya sebatas kepada tulisan saja, betul. tidak hanya sebatas pada huruf saja, tapi perhatikan pada penyebutannya juga. Betul. Artinya pembendaharaan di sini bukanlah pembendaharaan seperti yang ada di kamus-kamus tengok huruf depan, tapi kita tengok di belakang. Betul. Dia rima akhir. Nah, jadi sebenarnya diucap dah terdengar pantun ni tak sanu ni, tak bagus. Betul, atau hancur pantun ni kan, atau rosak pantun ni. Ya, ya. Nah, tapi kalau di tulisan mungkin kita tak begitu tampak. Misalnya antara bangau dengan buku tadi tak begitu tampak. Betul. Nah, jadi tapi kalau ketika dibacakan juga akan rusak itu pantun. Jadi cacat dia. Nah, jadi sebaiknya hal-hal seperti itu dicegah. Nah, jadi pembendaharaan kata tuh seperti itu. Kita harus bermain terus. Tadi kita baru bangau, pantai, macam-macam. Ada lagi yang tolong. Agak susah lagi. Tolong. Berarti ong, lolong, ompong, temenggung, kolong, sotong. Oi, banyak. Ada kawan saya dulu tu, dia nak sebut dengan makeup. Awak mengungkit masa lalu ni. Ada kawan saya tu, dia nak makeup harusnya kan kakap. Betul. Ya kan? Tapi dia teringat makeup tu Maka tulisan dia. Apa yang dia sebut? Rima kata dia batu bertangkup. Jadi sebenarnya kalau makeup tu dibaca ini ada seperangkat alat makeup, batu belah batu bertangkup, alat makeupnya bukan bajal makeup. Ini ada seperangkat alat make up. Betul. Ya. Okey, betul. Nah, malu saya tu kalau ingat balik tu. Itu kesalahan saya. Saya tak sebut nama. Betul. Anggaplah nama dia Johan, maksud awak begitu kan? Ya. Jadi memang cik-cik tuan-tuan puan-puan, memang seperti itu. Kadang-kadang kita tersasul lah. Kita yang sering berpantunnya kadang-kadang tersasul. Betul. Jadi kita memang seringlah bermain kata-kata yang cari sama, mencari rima-rima yang sama. Artinya itu tadi balik ke pembendaharaan kata. Ya. Dan itu harus sering dilatih. Memang kalau dah piawai dalam berpantun pun itu tak sering dilatih, dia akan kehilangan. Paling apa nama dia, paling minimal kata-kata dia itu aja. Betul. Berulang itu aja. Makanya orang yang sering membaca, sering melatih pantun atau ala biasa karena biasa itu betul. Mungkin kata-katanya lebih baik. Tapi kalau misalnya dia jarang berpantun atau apa, ya meskipun ahli sekalipun dia akan perlu berlatih. Jadi orang yang belajar pantun tu bukan sehari dua hari. Dia perlu berlatih. Pemain sepak bola kita pun berlatih terus kan. Nah, jadi pemantun pun harus berlatih. Iya. Bukan berarti saya pemantun, punya buku apa. Tak perlu lagi berlatih, tak bisa. Bahkan Cristiano Ronaldo pemain yang hebat pun berlatih kan gitu. Dibiasakan. Betul. Nah, jadi itu syarat kedua untuk bisa berpantun. Artinya pembendaharaan kata adalah kunci utama untuk kita bisa berpantun dengan tangkas dan sempurna. Betul. Yang ketiga adalah pantun itu dimulai dari isi. Ini penting. Ini yang paling penting. Ini rahasia dibuka nih. Jadi membuat pantun karena dia alat komunikasi. Betul. Artinya ada hal-hal yang ingin disampaikan. Yang kita ingin sampaikan itu bukan berada di sampiran, ada di isi. Nah, maka buatlah isi dulu. Nah, misalnya saya ni nak menyampaikan saya ni lapar. Nah, itu kan? Maka kita harus berpikir. Nah, itu tadi kita harus berpikir bagaimana memasukkan kata-kata lapar ni ke dalam isi pantun. Nah, untuk membuat isi pantun kita harus tahu kaedah tadi tu. Betul. Nah, mungkin ada kata-kata lapar tapi kalau sepanjang-panjang tidak gitu tadi kan salah. Kaedah rusak jadi. Kaedah rusak. Nah, jadi kata lapar misalnya saya buat macam isi begini. Hari sekarang sudah petang. Hari sekarang sudah petang. Hari sekarang sudah petang 4 ni. Hari sekarang sudah petang. Perut saya terasa lapar. Jadi, saya dapat sempirannya tu. Apa kira-kira? Kalau memancing ikan sembilang, bawa sekilo jual di pasar. Hari ini sudah petang. Perut saya terasa lapar. Jadi kita perut dia je yang lapar. Perut kita pun lapar juga. Coba kita kaji. Mulai dari sampiran. Apa tadi? Kalau memancing ikan sembilang. Bagus. 4. Apa bawah dia? Dapat sekilo jual di pasar. Sekarang hari sudah siang. Petang tadi. Sekarang hari sudah petang. Betul. Perut saya terasa lapar. Jadi itu secara kaedah dia aman. Lapar dia berada di baris berapa? 4. Kita boleh memasukkan isi itu
pada baris ketiga maupun atau baris keempat. Artinya tetaplah sampaikan maksud itu ke dalam baris isi. Betul. Mau di baris ketiga maupun Baris keempat. keempat. Tapi yang jelas langkah pertama untuk membuat pantun Betul. adalah kalau kita umpamakan satu bait pantun untuk 4 jari ini, langkah pertama adalah buatlah isi dulu yang terlebih bawah dahulu. dulu. Jadi apa tadi? 4 jari. Jadi apa tadi? Jari tengah, jari manis, Jari manis. Jari manis dan jari kelingking. Jadi kita buat isi terlebih dahulu, dah dapat isinya, barulah kita sempurnakan pantun itu dengan melengkapi sampirannya. Dan ingat tadi tuh, nah dia ada rima. Jadi misalnya tadi siang kan, petang Betul. petang di baris akhir nih kata-kata terakhir itu petang. Yang sini lapa. Berarti kita harus cari di sini ang dan ar tadi. Betul. Seperti itulah buat pantun secara sederhananya. Jadi memang kalau nak cepat berbuat pantun, dia tak dimulai dari sampiran. Dia dimulai dari isi. Kenapa dimulai dari isi? Karena memang pantun adalah alat komunikasi. Komunikasi berarti ada sesuatu maksud yang hendak kita sampaikan. Iya. Nah, maka oleh karena itu dibuat dari isi dulu. Tapi untuk berlatih kita boleh dimulai dari hilangkan sampiran atau hilangkan isi atau hilangkan kata-kata apa. Setelah kita nak berpantun, kita buatkan isi dulu. Baru kita buat sampiran. Ada satu hal yang mustahak juga yang mesti kita sampaikan. Apa tuh? Sampiran pun mesti masuk di akal. Masuk di akal, betul sekali. Kalau sampiran tak masuk di akal, ini agak dia jadi pantun, cuman agak pelik sikit menanamkan sebuah imajinasi di dalam pikiran. Begitu kan? Misalnya begini, saya buat isi lah. Saya buat isi dia, nanti tuan buat sampiran. Saya buat sampiran yang berkecai. Yang berkecai. Betul. Isi dia bagus nih. Betul. Hendak jadi orang berbangsa. Hendak tahu orang berbangsa. Hendak tahu orang berbangsa. Isi dia. Hendak tahu orang berbangsa. Elok bertutur, elok bercakap. Elok bertutur, elok bercakap. Saya buat sampiran yang berkecai. Berkecai. 60 jam dia sekarang. Pakai sepatu si anak rusa. Pakai sepatu si anak rusa. Elok bertutur, elok bertutur, elok bercakap. Okey. Pakai sepatu si anak rusa, pergi ke pasar membeli makeup. Isi dia bagus. Isi bagus. Hendak tahu orang berbangsa, elok bertutur, elok bercakap. Tapi secara sampiran kesempurnaan dia tidaklah begitu sempurna. Betul. Karena cacat dengan sampiran yang tak masuk di akal. Di mana tadi? Di baris pertama. Di baris pertama dan baris kedua, baris kedua. saya rasa. Anak pakai sepatu si anak rusa. Anak rusa pakai sepatu tu sejak kapan? Ini nih sejak Covid ni agak menyerang. Kalau sekarang ni agak dia nak pakai masker, takut tersangkut dekat tanduk. Dia pakai sepatu. Kalau di sini tutup mata. Tutup mata. Takut Dan anak rusa tu jongo dia agak panjang sikit. Jadi terpaksa pakai sepatu. Tapi tetap tak masuk di akal. Tak masuk di akal. Betul. Apalagi pergi ke pasar membeli makeup. Ya. Ini anak rusa nak ke mana? Cabai-cabaian ya ni. Betul ya. Baru ABG. Atau mungkin ARG. Anak rusa baru gede. Jadi begitu. Iya. Itu isi dia bagus, maksud dia bagus, tetapi sampiran dia betul kata tuan tadi. Secara kesempurnaan dia pantun, cuman pantun mesti belajar lagi lah. Betul. Itu mesti cari kesempatan lain. Terus yang ketiga, keempat tuan Amba. Mesti hindari juga pantun dengan sampiran jalan-jalan. Betul. Ini kalau kita berpantun dengan orang yang sedikit sensitif, ini akan menimbulkan sebuah perpecahan. Betul. Apalagi di masa pandemik ni pakai pantun jalan tak bisa. Tak bisa. Kita misalkan contoh. Jalan-jalan ke Kota Padang. Singgah ke Paris membeli roti. Sedap kan? Pantun dia sedap. Sedap. Indah kulihat, indah didengar, indah dipandang. Sudikah menjadi si jantung hati. Gitu kan? Itu pantun yang sedap sebetulnya. Cuman kalau kita kaji di sampiran jalan-jalan, ini bisa menimbulkan sebuah perkelahian. Kenapa tu? Kita kaji. Jalan-jalan ke Kota Padang. Singgah ke Paris membeli roti. Ini macam mana pesawat itu? Bukan masalah pesawat. Awak kira dekat Padang tu tak ada roti kah? Sampai ke Paris nak beli roti, kempunan sangat. Orang kaya. Oh, iya, kaya pun kaya juga. Kaya. Tapi tak boleh begitu tuan Amba. Jadi mestilah pantun dengan buat sampiran itu selain masuk di akal. Betul. Hindari kata jalan-jalan. Dan menurut Sultan Takdir Ali Shahbana, ini ilmiah ni. Kira tuan hamba aja yang bisa. Ini ilmiah ni. Tapi ini betul ni. Betul. Menurut Sultan Takdir Ali Shahbana, pantun yang baik dan itu diperkuat oleh almarhum Tusy Seno,
pantun yang baik adalah pantun dengan sampiran yang merujuk kepada kiblatnya adalah alam. Betul tuan? Betul. Karena pantun itu memang dia lahir dari alam, dari alam kehidupan manusia. Maka agak pelik ketika orang yang tidak mengucapkan sesuatu yang tidak dari alam atau tidak dinampak. Nah, makanya itu yang membedakan pantun satu daerah dengan yang lain. Pantun Melayu dia pasti akan kaya dengan kalau tuan memancing ikan. Kelautan. Nah, orang yang hidup di pesisir ni, biasa orang Melayu ni dia pasti akan kaya dengan sampiran yang kalau tuan memancing ikan. Nah, lucu pula kalau misalnya kita hidup pesisir, kalau tuan menanam padi, kita tak pernah lihat padi. Nah, itu mungkin pantun yang orang-orang yang berada di sawah atau sungguh tinggi Gunung Jaya Wijaya. Kita tak pernah tengok. Betul. Nah, pernah tengok tapi kat YouTube. Nah, tapi biasanya pantun zaman dahulu dibuat dari alam sekitar hidup orang itu. Nah, artinya dengan berpantun orang bisa tahu daerah mana dia asal dari sampirannya. Betul, dari sampiran. Asal sampiran sikit-sikit mancing, sikit-sikit laut, sikit-sikit ikan. Oh, ini dari pesisir. Dari pesisir. Asal sikit-sikit buah, sikit-sikit ranting, sikit-sikit pokok. Ya, Ini dari kebun ni. Dari kebun. Iya. Gitu. Tapi memang pantun dengan sampiran alam ini selain terkesan indah, dia juga akan mengayakan minda pikiran kita tentang seberapa luas alam yang dimiliki dan diciptakan oleh Tuhan. Betul itu sekali. tadi. Dibandingkan kita nak jalan-jalan. Ada lagi tuan, tadi kalau misalnya dilarang dalam sampiran ni, ada lagi yang harus dikurangi. Sampiran menggunakan nama orang atau nama merek. Nama orang atau nama merek. Kenapa? Kenapa? Nama orang. Hendak berjalan dengan Cik Nyonya. Itu masih boleh lah, masih enak. Okey. Hendak berjalan dengan Pak Peter. Kan? Berjalan pula membeli merica. Kalau tuan nak jadi orang pintar, haruslah tuan banyak membaca. Pantunnya sudah jadi. Pantun jadi. Pantun. Tapi apa pasal Pak Peter beli merica ni? Itu dia. Aku tak ada kena mana. Sakit hati aku dengar ni. Sumpah. Pak Peter tu dia pengusaha motor kat sini ni. Jadi beli merica kan? Nak menyamakan kata pintar. Ya. Nama merek. Nama merek. Nama merek kita pakai yang isi yang sama kan? Kita contoh. Berjalan-jalan memakai skuter. Skuter berjalan sampai Amerika. Ini parah ni sampiran dia. Betul. Kalau tuan nak jadi pintar, banyak-banyaklah membaca. Ya, kita anggaplah seperti itu. Tapi awak fikirlah, naik skuter sampai ke Amerika, kena 8 batu je, skuter tu dah mogok tau. Iya, kalau seputar skuter geram kadang tuan hamba. Kalau skuter tu pakai bensin, mogok tuan hamba nak isi bensin di mana? Kalau lah skuter tu pakai skuter elektrik nak ngecas kat mana? Jalan jauh sampai ke Amerika tu tuan hamba, ya Allah. Itu merek. Merek. Ada lagi yang lebih pelik. Apa tu? Ini sedap lagi ni. Jangan nak buat darah lagi. Memancing tamban dekat Kenya. Okey, memancing tamban dekat Kenya. Lanjutkan tuan hamba. Ya kan? Atap perahu, atap perabung. Atap perabung. Betul. Kalau tuan hendak jadi kaya, rajinlah tuan sering menabung. Pantun. Tapi yang pasal mancing tamban sampai kat ini nampak ni. Ini nampak laut kita sudah rosak. Dan atau jangan-jangan tuan hamba tak pernah mancing sampai mancing tamban kat Kenya. Dekat ujung pelantarnya banyak tamban tuan hamba. Ini pantun yang agak. Kejap tuan hamba, saya cari air dulu. Mana air saya? Kadang-kadang bercakap pasal ni emosi saya. Nah, jadi itu yang harus kita hindari. Betul. Begitulah. Bukan hanya harus hindari, kalau dapat jangan sampai. Betul. Ya. Sabar tuan, sabar. Banyak saya jumpa macam itu. Kita redam lagi. Astagfirullahalazim. Kita kaji lebih dalam tuan hamba. Pantun yang baik di dalam sampiran adalah kata yang tidak berulang pada baris berikutnya. Betul. Nah, ada satu pantun pusaka sebenarnya sudah dikaji, ada dalam satu buku. Juga pengarangnya seorang sarjana Perancis. Nama dia kalau tak salah Dailey. Francois. Saya hafal nama depan dia. Francois. Delay, lambat terbang. Jadi uniknya Cik Tuan dan puan, pantun ni banyak dikaji orang luar. Nah, sehingga ada satu buku tentang alam pantun Melayu. Dia menceritakan ada satu pantun pusaka, pisang emas bawa belayar, masak sebiji di dalam peti, hutang emas boleh ku bayar, hutang budi ku bawa mati. Nah, jadi menurut dia atas kajian dalam buku dia, ini pantun yang sebenarnya pantun pusaka, tapi secara sampiran kurang elok karena ada kata-kata yang berulang. Kata berulang di mana tu? Emas. Pisang emas bawa belayar, masak sebiji di dalam peti, hutang emas. Ada kata emas. Tapi kan maknanya beda di sini. Betul. Emas di sini adalah emasnya pisang. Maksudnya bukan jenis nama pisang. Yang ini emas dalam bentuk harta. Jadi memang
menurut sebagai pendapat pantun ini sebaiknya diganti. Tapi karena itu pantun pusaka, tak beranilah kita ganti. Betul. Karena pantun yang sudah ada dalam zaman. Kalau seandainya lah diganti kata si delay tadi tu, orang Perancis tu, apakah ada padanan yang elok untuk kita ganti? Macam-macam. Jadi misalnya yang emas tadi kita ganti. Nah, ini sebenarnya pantun yang bagus. Sebenarnya jadi tidak hanya menyamakan rima akhir kan. Betul. Jadi apa? Tak hanya pada ujung saja persajakan, tapi pangkalnya juga ada persajakan. Nah, jadi misalnya tadi kan emas emas. Ini kita praktek nih menyamakan kata emas, apa lagi yang lemas. Sama? Lemas. Kemas. Atau saya pakai nama tempat Tanjung Palas. Tanjung Palas. Tanjung Palas pergi belayar. Okey. Tapi ada ulangan, ada dua atau peti kemas bawa belayar. Peti sama kata layar. Jadi atau begini. Peti kemas bawa belayar atau mari berkemas di Pulau Mempah. Mari berkemas di Pulau Mempah. Kan apa bawa isi dia? Masak sebiji kan? Di dalam peti. Masak sebiji di dalam peti. Mudik pagi berkemas di Pulau Mempah. Mudik pagi pulangnya pagi. Jangan. Itu tak nginap. Mudik pagi ke Indragiri. Masuk akal. Pagi berkemas ke Pulau Mempah, mudik pagi ke Indragiri. Sama-sama nak berangkat ni. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Boleh. Boleh. Jadi maksud dia apa? Kalau pantun pusaka okey, kita mungkin sudah lupakanlah, tak apa-apa, dia salah pun tapi dia sudah pusaka. Banyak juga pantun pusaka yang memang kurang elok, tak ada masalah. Betul. Tapi kalau untuk pantun-pantun yang baru hari ini kita ucap, jangan sampai ada kata yang berulang. Pengulangan itu tidak hanya pada sampiran, tapi juga jangan sampai pengulangan diisi atau mungkin pengulangan di sampiran dan juga diisi. Betul. Jadi begitulah kira-kira. Berarti kita dah dapat tu. Jangan sampai pengulangan, sampiran yang masuk di akal tadi, kurangkan jalan-jalan. Betul, nama orang, apa ni, naik skuter sampai ke Singapura, sampai ke Amerika, mancing dekat tamban dekat Kenya. Kadang geram tengok berpantun macam gitu. Sedap tekak aja dia bercakap. Kalau aku lah. Sabar. Taklah, kita nak bercakap-cakap aja. Betul. Baik tuan hamba. Kita nampaknya sudah berbincang-bincang tentang apa itu pantun, bagaimana cara membuat pantun, pantang larang pantun apa, persiapan untuk kita buat pantun apa. Dan kita akan masuk tentang bagaimana cara memakai kartu pantun. Ini yang saya tunggu-tunggu. Ini kita akan praktek bagaimana cara menggunakan kartu pantun. Di tangan saya ini ada satu pack kartu pantun yang dibuat oleh saya. Promosi sikit. Promosi. Yang dibuat oleh saya melalui Lembaga Pelestari Nilai Adat dan Tradisi Provinsi Kepulauan Riau. Singkatan dia? Pesilat. Seperti apa cara kita memakai kartu pantun ini? Kita saksikan dulu setelah yang satu ini. Kemuting. Kecil-kecil suka main dalam hutan.